кодтой мемориалон фӕйнӕг Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Еналдыты Асланбегӕн. Зындгонд атлеты номыр хъуыды кӕнынмӕ ӕрбацыдысты бӕрнон кусджытӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ спортсмены хӕлӕрттӕ, ӕхсӕнадон организацийы минӕвӕрттӕ, горӕты цӕрджытӕ. Уазджытӕ радзырдтой, Еналдыты Асланбег цы стыр куыст бакодта спорты, уый тыххӕй. Ӕрхъуыды кодтой, цавӕр адӕймаг уыд, уый дӕр. Ныхасы бар нӕ уацхӕсджытӕн. Аслӕнбеджы хуызӕн адӕм сӕ уд, сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй лӕвар кӕнынц кӕстӕртӕн. Тырнынц уӕлахизтӕм, иу ӕнтыстдзинад ивынц иннӕмӕй, фӕлӕ уӕддӕр баззайынц хуымӕтӕг адӕмӕй. Зындгонд тренер райгуырд ӕмӕ схъомыл Цӕгат Ирыстоны. Йӕ фыдыбӕстӕ тынг уарзта ӕмӕ йӕ фӕндыд йӕ кой айхъуысын кӕнын ӕгас дунейыл. Абон ӕз тынг сӕрыстыр дӕн, куыд кӕстӕр ӕфсымӕр, мӕнӕн кӕй уыди ахӕм кадджын хистӕр. Аслӕнбег ӕрмӕст махӕн Еналдытӕн нӕ уыди уарзон адӕймаг. Аслӕнбеджы Ирыстоны ахӕм хъӕу нӕй, чи нӕ зыдта абоны онг дӕр, фӕсивӕд дӕр ма йӕ дӕр зонынц, уынгӕ чи нӕ фӕкодта, уыдон дӕр. Еналдыты Аслӕнбег уыд ахӕм ӕгъдауылхӕст адӕймаг ӕмӕ бирӕтӕн сси фӕзминаг. Йӕхиуыл куыд куыста, иннӕ адӕмыл дӕр афтӕ. Ӕвӕджиау дисциплинӕ ӕмӕ хӕларзӕрдӕ уӕвын спортсмен ахӕм миниуджыты хицау уыд. Аслӕнбег чи у, уый афтӕ зӕгъы, ӕз хъуамӕ мӕнӕ ахӕм ныссадзон бӕлӕстӕ. Ӕмӕ-иу мӕнӕ куыд дзырдтой, нӕлгоймаг, дам, хъуамӕ куы райгуыра, уӕд бӕлас ныссадза, лӕппу схъомыл кӕна. Фӕлӕ ма акӕсут, мӕнӕ ам иу бӕлас нӕй, фӕлӕ дзы ис азты мӕ дыууиссӕдз бӕласы, нымад нын сты. Мӕ ма херхёмӕй рӕсугъддӕр цы ис, адӕймаг мӕнӕ афтӕ цы бӕлӕсты хсӕн мӕнӕ ацы хурбонты куы ацӕуа, уӕд хёмӕй хуыздӕр цы ис. Мемориалон фӕйнӕг байгом кӕнын сахат йеддӕмӕ нӕ бахъуыд, фӕлӕ рӕстӕг та цы у ӕцӕг ном ӕмӕ ӕцӕг кады цур. Еналдыты Аслӕнбег уыцы хорзӕхтӕй фӕхайджын ӕххӕстӕй. Куындыхаты Алинӕ, Гасситы Георгий, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.